Al presionar el acelerador, tu vehículo no reaccionará tan rápidamente como lo hacía antes. Es como si tuviera menos fuerza de fuego bajo el capó. Notarás titubeos en la marcha del motor, como si algunos cilindros estuvieran tosiendo en lugar de hacer una combustión suave. También podrías escuchar ruidos inusuales provenientes del motor. El testigo de mal funcionamiento, MIL 1000 o el motorcito amarillo, probablemente se encenderá en tu tablero. Esto es como una señal de humo que nos indica que algo no anda bien en el motor. A todo lo anterior debes sumarle que estás haciendo más paradas en las estaciones de servicio de lo habitual. El fallo afecta directamente a la eficiencia del motor y hace que consumas más combustible de lo necesario.